Saba erte uyanıp, balanıñ tebessümini körmek, lezetli qavaltını azırlamaq, qoqulı qaveni içip sofra başına toplanmaq, raatlıq künniñ ideal sabasıdır. Aile, er bir insannıñ ayatında eñ müim yerdir. Er bir şey aileden başlana. Men de sizlerni bahtlı ve dülber qorantalarnen tanış etmekni devam etem. Bugün bizler Asan Karaçülniñ evinde bulunamız. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Selâm aleyküm. Bu eñ kiçigi Gireyhan, e? Gireyhan. Maşallah. Ya seniñ adıñ? Nazlı, Hatice, Elmaz. Elmaz. Asan bey, aslında bizim qırımtatarlarnıñ şiarı dört bizni qurtaracaq, siz endi bütünley onı becerdiñiz. Maşallah. Mında qısmet olsa toqtanmaycaqmız. Allah qolay ketirsin, çoq sağ oluñız, siz bugün bizlerni davet etkeniñiz içün. Kettik. Aliye hanım, aslında körüne ki, sizniñ qorantañız ve sizniñ balalarıñız böyle bir cemiyet işlerinde ve tedbirlerde faal iştirak etesiñiz. Mına, körem ki, balalar yarışında da çoq iştirak etesiñiz. Mına bu ne? Serhan, bilesiz, biz bütün yarışlara qatılmaya tırışamız. Bu Armançıq, Armançıq yarışı. Biz anda video azırlağan edik ve anda birinci yerni qazandıq. Armançıq. Mına bu kim? Bu kim? Bu Elmaz. Bu Elmazcıq küçük olanda, öyle qızım? Aha. Biz bütün yarışlarğa qatılmağa tırışamız. Biz anda yazdıq Armançıq. Armançıq yazdıq, doğru qızım. Mına bu Kanadada Bu çoq olmadı, eki ay evel edi ğaliba. Kanada dernegin, Kanada dernegi, qırımtatarlarnıñ dernegi Kanadadaki yarış öyle ilân etken ediler. Ve anda ana tilinde işte şiirler aytmaq kerek edi. Biz de işte üçü de iştirak etti. Biz üçü de birinci yerni işte qazandı, 200 dollar. 200 dollar qazandılar. Biz pek quvandıq, doğrusını aytqanda. Ve olarnıñ böyle bir birinci qazançı edi. Elbette, babası olara soñ aldı bilgisayar o aqçaya. İşte pek böyle büyük bir qazanç edi. Birinci bizim büyük qazançımız edi. Soñ kobelek yarışı. Mında biz kobelek, bu sene de gene biz bardıq. Kobelek yarışını da pek begenemiz. Anda balaçıqlar pek güzel şiirlerni aytalar. İşte anda da iştirak ettik. Geçen sene birinci yerni Hatice qazanğan edi. Bu sene. Şiir ayttı. Şiirler, ebet. Şiirler aytalar anda. Bu da Seran yedi altmış ekiniñ kontsertinde, anda da işte öyle bir yarış kibi oyun edi. Anda da Hatice bizim gene qazandı. Seran yedi altmış ekiniñ diskni ve futbolkasını bahşış berdiler. Ya bu medaller? Bu bizim babamız. Babañız sportnen oğraşa? Babamız bizde sportnen oğraşa. Küreşni, küreşni pek seve ve İşte, yip çekmek ya da nasıl diycemiz, kanat, basketbol, basketbolnı da pek seve. Bu işte babamıznıñ endi. Maşallah, bayağı endi ğalebelerni qazanğan balalar ve ardı-gür olsun, daa çoq ğalebeler olsun. Bu da Amethan, Amethan Sultan adına otkrıt turnir, işte, o da küreş kibi neler edi. Anda da şiir ayttılar balalar. İşte, o da ondan hatıra qaldı. Ve aslında mına YouTube kanalıñız bar ve añlağanıma köre, mına aynı bu şeyçike siz programmalarnı çıqarasıñız, Bu bizim, bu bizim eñ böyle müim aletimiz, men deyik evine. E bütün er şeyi biz bu telefondan çıqaramız. Ya kim çıqara, siz ya da? Çoqusı vaqtı men çıqaram. Babamız da. Ola çıqara, amma çoqusını men çıqaram. Ya Aliye hanım, nasıldır ögrenmek kerekmi bunı çıqarmaq içün? Ögrenesiñizmi ya da nasıl ola? Nasıl söyleyim, men elbette özümi gene de er sefer böyle inkişaf ettirtmek gene de tırışam. İşte soraştırıp bilem, internette qıdıram gene de. Elbette videolardan körünedir bizim professional olmadığımız, amma biz tırışamız gene de Svirk hanım. Tek çıqarmaq degil, gene de güzel çıqarmaq. Biz tırışamız. Men er sefer bunı araştıram, nasıl daa doğru. Atta men size söyleyim, men düşünem, böyle operatormı desek, oña barıp bir kurs olsa oqumağa, doğrusını. Çünki eñ böyle küçük şeylerni kene de bilmek kerek. Qaysı taraftan almaq, svet nasıl, işte, qaysı taraftan svet olması kerek. Oları bilmek kerek, güzel videolar olsun diye. Biz isteymiz güzel videolarnı çıqarmaq. Onıñ içün. Elbette, Aliye hanım, er bir şey böyle tezden olmay, er şey tecribenen kele ve men eminim ki, yaqın kelecekte siz aynı professional operatorlar kibi öz kanalıñızda videolarnı çıqarırsıñız. Men sizge bunı tileyim. İnşallah, sağ oluñız. Aslında kanalıñız aqqında, kanalıñıznıñ maqsadları aqqında da qonuşacaqmız, Aliye hanım, ve bizlerni böyle bir bayağı şeylernen tanış etkeniñiz içün sağ oluñız. Endi ise mına qoranta azalarıñıznen de qonuşmaq ister edik. Yahşı, buyurıñız. Hoş keldiñiz, sayğılı musafirler. Çoq sağ oluñız. Mına añlaşıla ki, sabadan er kün Aliye hanım qave pişire sizniñ qorantañızda. Çoq sağ oluñız. Körgenimiz kibi, qoranta azaları da endi toplandı. Ve Asan ağa, keliñiz, bizni yaqınca tanış etiñiz, kim bugün bizlernen? Bugün babam Şamil, anam Lilâ. Gireyhan oğlum, Elmaz, Hatice, Nazlı ve Aliye apayım. Maşşalla! Ve eñ kiçigi, ailenizniñ eñ kiçigi Gireyhan. Ya asılda mına raatlıq künüñizni nasıl qorantalarıñ azalarıñıznen beraberlikte keçirmege tırışasıñız? Nasıl keçe raatlıq künleri? Siz bilesiz, bizim raatlıq künlerimiz, doğrusını aytqanda, olmay. Asan er kün çalışa, raatlıq künü bizde iç yoq. Amma boş vaqıt biz tapsaq, elbette, biz tırışamız bir yerlere varmağa, Qırımnıñ çeşit köşelerine. Meselâ, biz pek sevemiz Kezlevge varmağa, öyle, Asan? Ne içün aynı Kezlev? Kezlev, anda dülber, anda temiz, anda ava güzel, anda deñiz, öyle. Balalar alıp keldi bizni yazda. Ya balalar ne seveler aslında? Nasıl raatlanmağa seveler balalar? Deñizde. Deñizde. Da biz sevemiz oynamağa, video çıqarmağa. Da biz sevemiz aş pişirmege, yırlamağa, oynamağa, şiir aytmağa. Ve cedvelni da çoq-çoq aytmaq mümkün. Da biz gimnastikanı sevemiz, oynamağa. Toqtañız, siz em yırlamağa sevesiz, em oynamağa. Mıtlaqa biz teşkerecekmiz, baqacaqmız, nasıl siz yırlaysıñız ve nasıl siz oynaysıñız. Yahşımı? Leyla hanım, Şamil ağa, aslında mına Asan ağanı alsaq, balalıqta nasıl edi? Torunlarıñızğa baqıp onı tanıysızmı ya da nasıl? Ve qırımtatar tilini o qadar yahşı bile ki, balalıqta da aynı öyle edimi? Balalıqtan bir yaşından üç balam da bile ediler, üçü de. Hot mektepte oqutmay ediler, dersleri yoq edi tatarca. No, menim yengem, biz kiçkene olğanda, menim yengem Lâtifzade Sevil, o açqan edi, eto, bize bir ders qırımtatar tili. No, yengem 68-nci yılda kittiler Qırıma dayımnen, Hayri dayımnen. İ bizim mektepte başqa qırımtatar tili vermediler. No, balalarım bir yaş, birinci yaşından aledan bileler tatar, qırımtatar tilini. Balaları da bile. E, anda toqta, sesin tüşti. Aha, böyle iliştireyik. Kerçekten de balalarğa baqıp men ayretlenem. Maşşalla, olar aslında tüşünmeyip ana tilimizde laf eteler ve bugünki künde aslında bu pek siyrek bir şey. Nasıl oldı da, Aliye hanım ve Asan bey, mına, siz evlengenden evel nasıldır añlaştıñızmı, mına, biz aile qursaq, bizim balalarımız ana tilimizde laf etecekler, ya da bu sizge balalıqtan siñilgen bir sevgimi? Men, şimdi öz qorantamı alsam, biz tek ana tilinde laf etemiz. Bizim babamız başqa tilleri qarıştırmaya razı olmaz edi. Asannen ise, Asan, Asan da filolog, türkolog, krımskotatarskiy yazık, doğru, Asan? Qırımtatar tili ve edebiyatı. Men de öyle, men de. Asan TNUnıñ mezunı, men Qırım devlet sanayı pedagogika mezunı. Ekimiz de biz işte qırımtatar tili, amma doğrusını aytqanda bu bunen bağlı degil, doğru Asan? Doğru. Biz özümiz istedik. Biz özümizni, milletimizni seveyik. Vetanımıznı sevemiz. Doğru, onıñ içün. Onıñ içün böyle işte tanıştığımızda da ana tilinde laf eter edik, doğru, Asan? Ve bizim aramızda böyle qazahça laf eterik diye iç böyle fikir de keçmedi. Böyle biz aman başladıq ana tilinde laf etmek, o edi, nasıl deyim size, böyle serbest o edi. Onıñ içün. Bizim dostlarımız da laf ete ana tilinde. Bizim dostlarımız da episi ana tilinde laf ete. Amma bilesiñizmi, çoqusı ana-babalar ireneler ve aytalar ki, bu pek ağır iş, balalarnen laf etmek, çünki olar añlamaylar, olarğa çoqça añlatmaq kerek, çoq vaqıt kerek. Amma siz bunı nasıl beceresiñiz? Bir de bir sır barmı? Bunı da iliştireyim. Balalarnı, bilmeyim men, Sevil hanım, nasıl, biz başqa türlü körmedik, onıñ içün anam, babam meni öyle terbiye etti, biz de öyle devam etemiz. Onıñ içün, doğrusını aytqanda, iç zor bir iş degil bu. Bizim balalarımız em rusça yahşı laf ete, em ana tilinde yahşı laf eteler. Bilem ki, siz, milliy mektep uzaq olsa bile, siz er saba Nazlını aynı milliy mektepke. Bu aqta da bir tarif etiñiz, nasıl oldı da mına yaqın mektepke degil de, anda büyük onlarğa siz mektepke Bizim alıp bunda ketesiz? Alabaş Konrad köyünde em bala bağçası bar, em mektebi bar. Amma biz milliy mektebe balalarımız, milliy gruppalara bala bağçasına barsınlar diye, biz Qaç kilometr? Bir beş, altı, yedi, altı, beş kilometr uzaqlığında er kün Asan Nazlıy milliy mektepke, balaları da milliy gruppalarğa bala bağçasına alıp kete. Tek bizim qırımtatar milliy gruppaları çalışsın diye. Balaçıqlarımız milliy sınıflara varsın diye biz balaları ne qadar uzaq olsa da, biz gene de anda yollaymız. Ve sağ olsunlar andaki da ocalar, Lilâ Midatovna olsun Nazlınıñ mına milliy mektepte ocası pek yahşı maşallah. Zarema Siyarovna olsun Elmaz'nıñ. Lilâ Azizovna, Alime Yagyaevna, olar öyle bir müit anda yaratalar ki, öyle, Asan, balaçıqlar seve-seve çapalar anda, siz bilesiñiz, Elmaz hasta olğanda, evde oturğanda, ana, yeter, men bağçaya isteyim, diye, öyle, pek seveler, pek seveler. Bala bağçasında dostları bar. Elmaz'nıñ dostu Adil, Adil qızım. Ayt, dostum kim? Dostunıñ adı ne? Dostunıñ adı ne de çıqtı? Elmaz. Yoq, adı dostunıñ. Dostunıñ adı. Adil. Seniñ dostuñ bar? Oğlançıqı bar. Adil. E? Ayt, ayt. Güzel oğlan. A neçün sen, neçün o seniñ dostuñ oldı? Çünki laf ete ana tilinde. Çünki o seni añlay. A, o seni añlay, e? Qırımtatar tilini añlağan seniñ dostuñ demek olacaq. Mına Elmaz bizde bala bağçasına varağanda, Svilâ hanım, o, tek ana tilinde laf ete edi. O şimdi bala bağçasında o başladı qarıştırmaya tekaranca. Bir şey aytmağa istey ğaliba, e? Ayt, ne isteysiñ aytmağa, Hatice? Sen dost, ne? Yahşı ayt. Güzel ayt, a parmacıqlarını al. Nazim. Nazim seniñ dostuñ? O da qırımtatar. Nazim de tatarca laf etse de, onıñ içün o da. O da añlay, e, tatar tilini? Ve Arzı. Ve Arzı. Bu da. Toqtañız, siz ayttıñız ki. Vay! Siz ayttıñız ki. Küçük Amina. Küçük Amina da Bu dostu. şimdi episi ana tilinde añlayan balalar. Yahşı, dostlarıñıznen tanış oldıq. Endi keliñiz, siz maqtandıñız başında, siz yırlamağa bilesiñiz eken. Qani, baqayım, keliñiz, nasıl yırlaysız? Biz yırlaycamız Güzel Qırım. Güzel Qırım. Güzel Qırım. Kelin yırlayıq, hanım. Aluştadan esken yeller yüzüme urdu, Balalıqtan ösken yeller közyaşım tüştü. Men bu yerde yaşamadım, yaşlığıma Toyalmadım Vetanıma asret oldı, ey güzel Qırım. Bağçalarda meyvaları, bal ve şerbet, Sularını içe-içe toyalmadım men. Maşalla! Maşalla sizge, tatlı tiliñizge! Ne? Daa ne isteysiñ? Alimeniñ qaşları. Alimeniñ qaşları, menim sevimli yırım. Qani, baqayıq. Alimeniñ qaşları oyna da, oyna da. Alimeniñ qaşları oyna da, oyna da. Oh, yandım aman, yandım aman, yandım Alimeyim maşalla. Oh, yandım aman, yandım aman, yandım Alimeyim maşalla. Oh, yandım aman, yandım aman, yandım Alimeyim maşalla. Men ise aytam, Nazlı, Hatice ve Elmazğa maşalla. Ondan şiir aytmağa. Şiir, şiir aytacaq da, şiir. Ne ben Yahşı. Mında qar uçun. Aytırmız şimdi. Şimdi men, mına, bita qartbabandan bir şey soramaq isteyim. Şamil bey, mına, Leyla hanım, torunlarıñız nasıl insanlar olıp öskenini ister ediñiz? Babasına oşasınlar, anasına oşasınlar. Oşasınlar. Olar işleyler yahşı, oqudılar yahşı. Ğururlanasıñızmı torunlarıñıznen? Elbette, ğururlanamız. Elmazçıqqa güzel şiirler aytalar, tatarca laf eteler, söz diñleyler, maña yardım eteler. Asorbina Elmazcıq mına kele maña yardım ete, Nazlı. Oy, sen de yardım etesiñ, qızım, sen. Yardımcılarıñız çoq. Leyla hanım, asılında qorantañızğa baqam ve kerçekten de quvanam. Ve Aliye hanım, Asan bey, sizniñ qorantañız nasıl doğdı? Böyle bir sevgi ikâyeñiz aqqında biraz tarif etseñiz, nasıl tanış oldıñız? Siz bilesiñiz, Sevilâ hanım, biz bir-birimizi bile edik Asannen. İşte, biz, şimdi bizim zenaatlarımız bir olduğu içün, nasıl, siz universitette oquğanda bilesiñiz, doğru, universitetteki bütün, işte, çoqusını. Biz böyle uzaqtan öz bir-birimizi bile edik, amma bizim dostlarımız bizi daa yaqın tanış ettirdi. Soñ, işte, böyle. Soñ işte biz Türkiyege çalışma qarar aldıq, bir qaç arqadaşımıznen Türkiyege kettik, anda çalıştıq. Asan muasebe olaraq çalıştı onda, çünki onıñ birinci zenaatları bu bankovskiy işler, munasebenen bağlı. Men ise satışlar, satışlarnen bağlı müdir yardımcısı, çünki menim de ekinci zenaatım mende türk dili ve edebiyatı. Şimdi men Ankarada, Ankara universiteti Tömer mezunıyım. Onıñ içün işte böyle Türkiyede biz qarar aldıq evlenmege ve Qırımğa qaytan soñ da bir aydan soñ biz evlendik. Endi qaç yıl oldı qorantañızğa? Sekiz sene oldı. Sekiz sene oldı. Maşşalla. Ve bilem ki, Aliye hanım, aslında sizniñ soylarıñız Nalbantovlar sülâlesi, e? Doğru. Sizniñ Babañız taraftan. Ve bu aqta da tarif etiñiz. Menim sayğılı alalarım, Subiye ala, onı da isteyim söylemek, bilesiñiz, o vaqıtları biz küçük olğanda, daa tatarlar pek az edi. Meselâ, bizde köyde eki-üç qoranta bar edi. Ve biz, babam der edi er vaqıt, tezden bizim halqımız qaytacaq ve televizorlar ve radiolar ana tilinde olacaq. Ve biz, inanmazsıñız belki, amma biz o qadar bekler edik o vaqıt ne vaqıt kelecek diye. Soñ, işte, bu doqsancı yılları endi halqımız yavaş-yavaş qaytmaya başladı Qırıma endi. Radiolar endi aqılımızda yoq. İşte, bir qaç daqqa başladı çalmaya. Soñ televizorlar başladı, bir qaç programma endi, haberler. Ve menim alam da, işte, Subi alam, o menim babamım dvoyurodnaya, eki qat, işte, qardaşı ola. O da Merabañız, balalar diye programmasını alıp bara edi. Ve işte biz de o programmayı aftada bir kere öyle bekler edik, o, o qadar quvana edik o programma çıqtığında. Babam er kezi bizi balaları, biz yedi bala, onı da şimdi söylerim, er kezi bizi çağırıp, biz o qadar sevine edik, çünki biz anda subiyalama resimler çizip, işte, yollar edik. O da soñunda programmanıñ bütün balaçıqlarnıñ resimlerini Tek-tek köstere edi, biz de işte, mına, baba, kösterdiler bizim de resimimizni dep, o qadar quvana edik. Onıñ içün sağ olsun Allam, pek güzel programma alıp bara edi. İşte, bu Subi alam. Bir de doğmuş ablaları bar, biz abla deyik, çünki biz sudaqlıyıq, hapıshorluyıq. Baba taraftan anam menim Taraqtaşnen Qutlaq qarışıq, Sudaqlıyıq amma işte. Doğmuş alalarım ise Saniye alam, o da oyuncı, belli qırımtatar oyuncısı o. Ya siz olarnen tanış ediñiz? Saniye alamı men kördim, o bize Bakudan kele edi. Biz küçük olğanda men onı aqılıma, onıñ eniştemiznen işte, eniştem de edi, asker nesi, ekimi, glavvraç edi o. Pek böyle ne, tikarançıq sert adam edi. Men aqlıma doğrusını size söyleyim, kelgende eve er vaqıt böyle sanki evin temiz olıp olmadığını baqar edi, çünki böyle ne, nu, elbette, yedi balalı ev, amma bilesiñiz, er vaqıt ne, tam temiz olmaycaq, amma Saniye alam pek aqlımda menim, nasıl Bakudan kelgenini biz pek quvana edik. Soñ Sakine alam, amma men onı iç körmedim, yırcı. O öyle de Özbekistanda işte vefat etti. O da bizim qırımtatar halq yırlarını icra ete edi. Edem Nalbantov olsun, o da babamıñ dvoyurodnoy, eki qat ağası, emcem. O da işte belli bestekâr, bilesiñiz, pek güzel muzıkasını yaza edi. Ve menim babam, bizim aslında bütün bu babam taraf böyle icatkâr insanlar, Selih hanım, bilesiñiz. Babam da, onıñ da muzıkalnıy obrazovaniyası. O em kemande çala edi, em bayanda çala edi. Soñ işte 1934 senesi menim babam Hapıshor köyünde doğdı. Ondan soñ 44 senesi onı sürgün eteler baba, işte bütün qorantaynen. Amma anası başqa vagon, vagonğa tüşe, babası ise babamnen başqa vagonğa tüşe. Babam Ural tarafına tüşe babasınen. Soñ işte babası vefat etken soñ babamı detdoma işte bereler. Soñ anda onıñ bu muzıkaya yaqın olduğını bir oca farq ete eken ve onı internata soñ yibereler dlâ odarönnıh detey ve andan da ştek Namangana o soñ muzıkalnıy institutı bitire. Yani sizniñ babañız da muzıkanen oğraşa edi? Ebet, ebet. Ve o institutı bitirgen soñ o Mariupole napravleniyenen Baştan oca olaraq çalışa, kemane ve bayan. Soñra ise zauç ola ve soñunda müdiri olaraq çalışa Mariupolde. Soñra ise 74-nci senesi menim babam, 72-de, bağışlañız, Qırımğa kele. Mına siz aytqan ediñiz ki, Qırımğa mototsiklnen keldi. Mototsiklnen keldi. Nasıl oldı bu şey? İşte öyle oldı. O qadar o asretligi çeke edi, o qadar seve edi Qırımı. İşte bir şey baqmayıp, kimseyi beklemeyip, 72-nci senesi o özü otura ve kele qışta endi, ğaliba 31-nci dekabrde kele Qırımğa. Kele, bunda elbette bilesiñiz, ne propiska, ne bir şey. İşte Köktaşta yaşay. Köktaşta soñ anamnen evlene, 74 senesi, ve işte bizim qorantamız peyda ola. Ve bilesiñizmi, mına siz ayttıñız ki, bizim sülâlemiz icatkâr insanlar dep, ve aslında sizniñ qorantañız da icatnen oğraşa. Bilem ki, mına aman-aman endi bir yıl olacaq, sizde böyle bir YouTube kanalıñız bar ve siz anda İşlerni alıp barasıñız. Miss Karaçule, yañlışmasam, kanalnıñ adı. İşte bu işler aqqında, nasıl oldı da böyle bir kanalnı yaratmaq istegiñiz peyda oldı? İşte bu gene men şimdi geçmişe qaytacam. Bu belki de şteka bu geçmişnen bağlı. Çünki neçün deyim size, bu başqa milletlerniñ arasında yaşap, biz, babam er vaqıt der edi, sen, Siz, men, men ve ablam. Biz, baştan söyleyim, yedi balayıq, bir denesi rametli, bir ablam rametli. Amma qalan altı bala biz epimiz universitet mezunımız. Menim büyük ablam şimdi tehnolog tikişten, injener, tehnolog, qadın qıyafetinden işte. Soñ ekinci ablam menim, o da qırımtatar tili ve edebiyatı ocası, men kibi, o da filolog, türkolog, soñ men de filolog, türkolog. Dördünci menim kadem, o metodist doşkolnogo obrazovaniya, yani bala bağçasınen bağlı metodist. Eki oğlan kadelerim de, olar da mühendis avtomobilestroyeniya ekisi de. Onıñ içün, işte, o vaqıtleri babam der edi, bizim halqımız qaytsa, ana tili ocaları pek kerekli olacaq. Ve siz universitet bitirip, köye qaytıp, bizim mektebimizde ana tili ocalıq yapacaqsıñız, diye. Amma qısmet olmadı, men öyle de ocalıq yapmadım, doğrusını aytqanda. İşte, amma belki bu içimde bar edi menim. Men ister edim er vaqıt. İşte, fırsat olmadı ya da nasıl deyik, imkân olmadı öyle. Er vaqıt men ister edim. İşte, belki de men öz zenatımı şimdi böyle, Asan da men kibi, biz böyle devam ettirtmek isteymiz. Bu kanalnen biz halqımıza, işte, bildiğimiz şeyleri ögretmek, bilmeyim, doğrumı olur, yañlışmı olur. Yani kanalnıñ aslında esas qaramanları bu balaçıqlarıñız, e? Nasıl mevzularnı, nasıl müim şeylerni siz aydınlatmağa tırışasıñız? Biz bu kanalnen bizim halqımıza, balaçıqlarımıza ana tilde ne qadar qolay laf etmek olğanını köstermek isteymiz. Bu iç zor degil. İşte, amma bilesiñiz nasıl, siz bir yerde işitmesen, laf etmesen, Ebet, o pek ağır ola. Amma internetten olsun ana tilinde programmalar, meselâ, masallar, kinolar, gazetalar, kitaplar oqusañ, işte, o endi qolayca oluy laf etmek, añlaysız? Onıñ içün biz de böyle balaçıqlar içün yaratmaq isteyik bir imkân, ana tilinde farqlı videolar bizde. Bizde em şiirler, em englenceli videolar, em tapmacalar, em balaçıqlar öz arası nasıl ana tilinde oynamaya mülkün diye biz isteymiz köstermeye. Elbette, belki professional şekilde degil, amma olduğumız qadar biz tırışamız, öyle, Asan, ana tilinde balaçıqlar körsünler diye. Alla qolay ketirsin, pek müim işni yapasıñız ve elbette ki, da çoqtan-çoq seyircileriñiz olğanını tileymiz kanalımızğa. Ve aslında sizniñ fikiriñizce, aqiqiy qırımtatar qorantası nasıl olmalı? Men bilesem, men er vaqıt söyleyim, büyüklere ürmet etmek kerek. Elbette, olar da, olar da kerekler, qarşılıqlı bu er şey kerek olmaya, amma men bilesem, qırımtatar qorantaları baştan kerek ana-babalarğa, büyüklerge, qartana-qarbabalarğa ürmet etmege, ögretmege balalara kerekler. Ve balalar da öyle ösmek kerekler. Soñ ekincisi, elbette, endi ana tilinde laf etmek kerek evde. Mıtlaq evde ana tilinde kerek laf etmek. Ve, elbette, soñ balalar da vetanperver oluy, Vetanı seveler, milletini seveler, ana tilini seveler soñ. O er şey qorantaya bağlı. Leyla hanım, bilem ki, aslında sizniñ dayıñız Eyüp ve Abduraman Dermenci. Abdulla Dermenci. O siziñ dayılarıñız edi, e? Abdulla Dermenci, o menim emincam. A Eyüp, o dayım. Sabırye Dermenci, o tiyezemiz. Erecep qarbabamnen Emine qartanamnıñ 12 balası bar edi. Abdulla Dermenci, o jurnalist edi, Moskvada oqudı, soñ Qırımda işledi o, Yañı dünya gazetinde, soñ anda onı sen natsionalist dep qapattılar, soñ o cenkte de oldı, elsiz qaldı, ekinci gruppa invalid oldı. Özbekistanda o Lenin. Lenin bayrağı redaktorı edi anda. A, Eyüp dayım, o, balalar içün yazar edi masallar, ezberler yazar edi, Asancıq degen ezber, tilki içün yazar edi, yalancı tilki içün, avle neler yaza edi Eyüp dayım. Soñ o, turdı armiyada, Gurzufta oldı. Anda onı pek nettiler natsionalist dep. Soñ o, anda vefat etti. Dermenci Sabriye, o tiyezemiz, o, Germaniyacı ne, uruşta oldı. Za oboronu Kavkaza, Severnogo Kavkaza medalla, medal aldı. Nad Germaniyey Pobeda medal aldı. Soñdan vtoroy gruppa, vtoroy Oteçestvennoy voyna orden aldı. Ep bir ona. Özbekistanğa deportirovat ettiler. Sabriye tiyzem ranenleri çıqarıp, Rossiyadan spravkaları bar, çto o ranenleri çıqarıp, daan silnıy nemetskiy ogonya kitip, razvedçikleri andan ranenlerine qadar çıqardı. 94 yaşına Özbekistanda Gazalkentte vefat etti menim nem, Sabriye tiyzem. Menim eniştem Mambet Üseinov, Mambet, o ofitser, ofitser, tankist edi, anda cenkte vefat etti, na ispolneniye ne, cenkte. Ya Leyla hanım, sürgünlikten evel olar qayda yaşadılar? Sürgünlikten evel Kikiniz köyünde evimiz, qartanamnıñ evi, Anda Kikinizde, Yalta, Kikinizde, ale daa otura, menim tizem bardı, istedi ev alma, dvesti tısyaç dollar dediler. O ev içün? O ev içün, o ev daa bar, men özüm de barıp baqtım, dvesti tısyaç dollar. Daje olar daje bir şey yapmağanlar, avle naz otura, avle de otura, i dvesti tısyaç dollar soradılar. Öz evi içün, e? Öz evi içün. Bizde fotoresimler de bar. Naz u vaqıt 39-ncı senesi fotoresim var. 2008 senesi fotoresim var. Olar bir. Aslı deñişmedi. Aslı deñişmedi. İ bir şey yapmayıp. 2008 senede 200 min dollar sorar ediler, a şimdi bir million soraylar. Soñ Lâtif-zade, o menim yengem, Hayri dayımıñ nu apayı da, o yengem mektep açqan, mektep açmadı, Özbekistanda bir ders bere edi qırımtatar tili. 68-nci yılda olar kettiler Qırıma, soñ bize kimse bir şey tatar tilinde vermedi ders, avle. Yengemler, dayımlar pek qıynadılar mında. Bir dayım, Qayri dayım yapar edi ev, anda kelip buldozerlen yıqar ediler. Yengem aşın 90 yaşına Simferopolde otura, Lâtifzade. Edaya tiyzem Dermenci, o er vaqıtte bir sotrite çörnoye pятno qırımtatarlar içün dep, 90 yaşınace o ezberi bize aytar edi. No, qazahça da, no, pek ayım ağlar edi, sotrite çörnoye pятno dep. Siyar dayımlar da, olar, rahmet olsun canlarına, bizim halqqa pek yardım ettiler olar mında. Ştob mına Moskvalara bara ediler adamlar. Nu, aytayım da ne, mına çoq adamlar sağ olsunlar, pek çoq iş yaptılar bizim halq içün. No, aytma, toka bir kere işitmedim, aytalar, mına, babam, anam kirpiçniy zavodda işlediler, olar anda çıqamay ediler, dört bala işley ediler, soñ aylıqlarından para berer ediler, bizde yapar ediler tatar neleri. Aytmaq kerek, şto Siz vardıñız Moskvaya, dobivalis, maşşalla, no bizim ana-babalarımız işlep yardım ettiler, a onı da aytmaq kerek. Şimdi başladı öyle iş, böyle O, потому yardım что aytmaq etmeye, kerek, bir-birine yardım menim etmeye. anam babam raboçiy işler ediler anda zavodda, a olar aqça verer ediler, ştob olar Moskvalara varsın, onı aytmaq kerek, a to, Şimdi birlik olmay. no olar sağ olsunlar yaptılar, çoq iş yaptılar, maşşalla. Ana, bizim semyadan dört adam, episi medallarnen cenkte za spravedlivost. Mına, Sabriye tiyzem, ona была serjant, Sabriye tiyzem, a eniştem ofitser edi. Eyip dayım jurnalist, bala kitapları yazar edi. No, öyle, mına, masal yazar edi, amma, no, osnovaniyası küreş içün, yaramazlığa qarşı küreşmek kerek, öyle dep yazar edi Eyip dayım. Onı anda o qadar stesnât ettiler, öldi anda, o, Guryevde. Tam kim içün aytayım? Birlik olsun, aynecilik olmasın, yalancılıq olmasın. Beftan anam rahmetli, anam adı Ayşe edi, Kikinizde oturar edi, der edi, kiter edik deñize yuvunma. Beftan, balam, kimsanıñ canını ağırtma. Beftan. Bu lafı bilesiñ sen? Nedir beftan? Vot, beftan o, ni za şto. Ni za şto, beftan, a o lafı kimsa unutmaycaq. Beftan kimsanıñ canını ağırtmaycaq. Hırsızlıq yapmaycañ, oquycañ, işleyceñ, bala-çalañnen işlep yapcañ, körseteceñ balalarıña naz olmaq kerek. Endi añlaşıla ki, kimge siz oşaysıñız, Asan bey. Bu vatanperverlik duyğusı ve. Biz de zornen mında kelgende, konteynerde Qırım, Qırım ansambli meclise, no, aytıldı öyle, ketirdim karakulevıy şkurka qalpaqları yapmaya, 2006 senede. Men Özbekistanda milliy arekette o vaqıtte bütün Yangiyulnıñ initsiativnıy gruppada edim, bütün Qırım, Özbekistan boyunca yüre edim, bütün Srednâya Aziyada. On sekizinci mayıs olsun, başqa toplaşuv olsun. Şimdi ne aytmaq isteyim, birlik olmaya kerek. Milletimiz toplansın, bir-birine yardım etsin. Mına şimdi baqaymız, adamlar toplanıy, bir-birine yardım etey. Babaları olmağan adamlara yardım eteyler, balalarına. A bile birlik olmaya kerek, bir-birine yardım etmeye kerek. Bala bağçalarını öz ana tilinde gruppalara bersinler, milliy mekteplerine bersin, yazılsın, Armançıq olsun mecmuası, başqa bizim mecmualarını olsa, olara epsine yazılsınlar. Bütün yapqan kontsertlerimize iştirak etme, ne aytmay, köbelek konkurslar, başqa konkurslar olsa, er yerde iştirak etsin. Birlik olayıq, toplanayıq, köstereyik kim biz olğanımızı. Öyle işte aytmaq isteyim. Tek adam özü istemese, o olmaycaq, öyle, Asan? Ha, özü istemese olmaycaq. İnsan özü birazca kerek areket etmeye. Yani kitaplar oqumaq, bizim jurnallar olsun, gazetalara yazılmaq, Asan dedigi kibi, bütün konkurslarda tırışmaq kerek, iştirak etmek, oqumaq kerek ana tilinde Bilimli kitaplar. olmaya kerek. Soñ ana tilini tek ögrenip olur. Amma yoq, utanıp ta, men laf etemem, men bilmeyim, men olmayım, men utanam desek, biz. 44-nci sene qaytmasın endi. Biz. Onıñ içün biz birlik olmaya kerekmiz. Doğru. Köstermege kerekmiz kim olğanımızı. Er bir şey qorantadan başlana. Er şey qorantadan başlana, doğru. Soñ mektep, detsad devam ete, bala bağçası. O endi yardım ete, amma eñ baştan o qorantadan, ana-baba başlay. Er şeyniñ temeli qorantadır. Ya, Aliye hanım, bahtlı qorantanıñ sırı nede? Bahtlı qorantanıñ sırı nede? İşte, dedigim kibi, bizde böyle qırımtatarlarda bilesiñiz, er adamnıñ yeri ayrı bir yer. Mesela, böyle örnek vereyim, mesela, bizim evimizde biz aşamay, babam oturmasa, biz aşamaz edik. Er kes, balalar toplana edi, mına yedi bala. Babam keldi, oturdı, tek soñ başlar edik biz aşışmağa. Bu işte ürmet babaya. Ve men de öyle aynı devam etem. Baba birinci yerde, balalar kerek bilmeye, babanıñ yeri ayrı. Onıñ içün baba er şey yapay, qorçalay balaları, Baba o birge er hazanı şey yapay. bağçasına ketirip, bu balaları baba baqay. Ana endi terbiyenen oğraşa evde. Ve bir-birine añlaşmaq, añlamaq bir-birini. Vot öyle olay. Yahşı dep bir yerde közüni qapatıp, belki de begenmesem bile, amma gene de añlayışlı olmaq kerek. Bir-birine qarşı, men bilesem, öyle. Ve sevgi, insanlar severek bir-birine evleneler. Biz de öyle Asannen. Bir-birimizni sevdik ve bu qoranta meydanğa keldi. Maşallah. Endi mına balalarımız öse. Bilesiñizmi, aslında sizniñ qorantañızğa kirgenimnen böyle bir müit añlaşıla ki, siz er vaqıt biri-biriñiznen añlaşasıñız. Ya böyle itirazlar olamı sizniñ qorantañızda? Bilmeyim, belki siz bazı şeylernen razısıñız, Asan bey ise razı degil. Böyle bir vaziyetler olamı? Ya da er vaqıt siz añlaşasıñızmı? Soñunda biz gene añlaşamız. Çünki, bilesiñiz, bizde qırımtatar qorantasında er adam biz deymiz, er adam aqay pek müim. Ve belki bir yerde o birazçıq yañlış söyley, amma gene de işte razı olasıñ, çünki. Soñki sözni kim ayta? Babamız. Asan bey ne dese, Öyle demek olmaq ola. kerek. Öyle olmaq. Qırımtatar qorantasında öyle olmaq kerek. Men öyle kördim, bizde baba edi baş qorantanıñ, men başqa türlü bilmeyim ve öyle olmaq kerek, balalarnı öyle terbiye etmek kerek. Aqay, baba qorantada eñ ne büyük adam işte deyik. Onıñ sözü pek müim. Baba ne dese öyle olacaq. Ya qırımtatar ziyalısı nasıl olmaq kerek? Ziyalısı. Ziyalısı, men bilesem, Ziyalısı nasıl olmaq kerek? Birinciden, oqumışlı kerek olmaq. Öz urbasınen, duruşınen, lafınen belli etmek kerek özüni er yerde. Kimsiñ? Kim, kim olduğını unutmamaq, o da ne, ebette. Amma, işte, dedigim kibi, bu pek müim. İşte, nesi, a? Özüni nasıl alıp bardığını o er yerde o pek diqqat etmek kerek o şeyge. Ve terbiyeli, işte, oqumışlı da, o eñ müim o da, oqumaq kerek, oqumışlı olmaq kerek bizim ziyalılar. Asıl bizim millet episi oqumışlı olmaq kerek, oqumaq kerek, balalardı oqutmaq kerek. Bu pek müim. Bir statistika bar edi, Soyuz devirde eñ oqumışlı millet qırımtatar milletidir. Episi tırışar edi balaları oqutmaya. Ya mına kelecekte sizniñ balalarıñız nasıl insanlar olğanını ister ediñiz? Nege ıntılasıñız? Odan küçükler, mına Nazlı endi başladı oqumaya, yazmaya, endi qısmet olsa muzıkaya belki vererik onı. O özü baqsın, sportqa vereyik. Hatice bizi sportnen oğraşa çoqça. Er şey. Köpçek da yapa, kulbit da yapa, salto, ne isteysiñiz yapa. Er şeyni becere. Nazlıya baqsañ, sportnen da basketbol oynay, atlaqlay. Er şey ögreneler. Episi oynaylar. Milliy oyun, Elmaz oynay, yırlay. Olardan küçük. Men bilesem, on yaşından soñ belli olacaq, episi öz yolunı tapacaq. Nazlı başlay blog da çıqarmaya, video ögrenmeye, aş da seve pişirmeye, kosmetikanınen de oğraşmaya seve. Olar başlaylar, mende kosmetika dükânı olacaq, men çalışacam, aş pişirecem, Hatice aytay, sportnen. Ayt, qızım, ne isteysiñ? Hatice ne istey aytmağa? Kim olacam? Nasanda pazarnıñ. Paja? Pajarnıy? E? Senden pek dülber. Pek dülber pajarnıy çıqar. E, ba. Maşallah. Aileviy adetleriñiz barmı? Aileviy adetlerimiz? Aileviy adetlerimiz, işte, bizim. Yoldan qaytmayıq. Vetanımızda yaşayıq. Birlikte olmaq. Birlikte olıp. Kim olğanımızı unutmayıp, adetlerimizi. Maşallah. Ya mına aileviy adetlerge, menimce, aslında aileniñ sevimli yemekleri de kirsetile. Sizniñ qorantañıznıñ eñ sevimli yemegi nasıl? Epsini sevemiz biz, Nazlı. Bizim. Eñ sevdigimiz çibörek. Çibörek, ana. Babası da ayttı çibörek, Nazlı da ayttı çibörek. Demek çibörek. Öyle bir keyfnen endi ayttı. Demek çibörek. Bugün ise nasıl yemekni pişirecekmiz? Bugün biz samsa yapacamız. Nazlı yardım etecek, e? Biz özümiz yaptımız samsa. Olar episi yardım ete bize. Episi yardım Sağ etecek. olsunlar, episi yardım eteler er şey yapmağa, öyle qızım? Aysa kettik, kösterersiñ maña nasıl etip samsanı yapmaq kerek? İşte, sayğılı dostlar, bizim programmamızda aileviy yemeklerni azırlamaq endi adet oldı ve bugün Aliye hanım, biz nasıl aileviy eñ sevimli yemekni azırlacaqmız? Bugün biz bizim sevdigimiz, eñ pek sevdigimiz samsa yemegini yapacamız. Çünki balaçıqlar onı pek seveler, onıñ içün ve qolay yapılması. Balalar aç olğanda tez-tez onı mümkün yapmağa. Şimdi hamırnı men endi yaptım. Azırlap qoydıñız endi. Azırlap qoydım. Men sizge amma Tarif eteyim. Doğrusını aytqanda, tek suynen tuz hamırnıñ içinde, amma men onı yağladım. Yağlı hamır bu şimdi. Şimdi men hamırları açacağım. Haticenen Nazlı, Elmaz maña er vaqıt yardım eteyler. Olar da. E, yardımcılarıñız pek çoq. Olar da, olar da içini işte qoyup. Yardım etecekler. İşte yardımcılarıñız çoq, onıñ içün men tiymeycem. Qızlar yardım etecekler, men ise soraycam. Aslında endi mına qızlar nasıl yemeklerni özleri yapa bileler? Biz bileyik yapmağa çuburek, dan biz bileyik tatar aş, dan biz bileyik cevizli aş. Özleriñiz yapasız? İya. Ya da anañızğa yardım etesiz? Yardım eteyik. Ya da anañız sizge yardım etemi? Yoq, biz. Siz yardım, aha, daa ne yapasız? Biz yapayıq. Çeburek, biber dolmayı. Dolma. Damız. Mına bunı, bunı kim yaptı? Hatice, sen yaptıñ? Nasıl dülber. Ananız. Siz, siz yapıñız, yardım etiñiz. Damız bilemiz yapmağa. Çibörek asnı. Çibörek. Çibörek. Çır-çır. Çır-çır. Cevizli aş. Cevizli aş. Dolma, sarma. Pek dülber samsa oldı. Maşallah. Samsa. Aha. Aslında cedvel pek büyük. Ve bilesiñiz, mında çoqusı büyük adamlar Pişirip olamağan yemeklerni endi siz becerip olasıñız eken, maşşalla. Aliye hanım, aslında mına qızlarnıñ terbiyesi yarınki analarnıñ ve bütün halqnıñ kelecegidir. Ve mına sizniñ üç qızıñız bar ve olarnı nasıl terbiyelemege, nasıl şeylerni olarğa añlatmağa siz tırışasıñız? Bilesizmi, Sevil hanım, men bilesem, eñ başından bu ana-babaya sevgi olmaq, ürmet. Ürmet, ana-babasını balalar ürmet etip, saip, sevip ürmet etmege kerekler. Çünki ana-baba ögrete balalarğa er şey. Bala doğanda bir şey bilmey, oña er şey qorantadan, ana-babadan kele. Onıñ içün büyükleri, şimdi men yayayım ya da sen yay, Hatice, büyükleri ürmet etmek, o, men bellesem, qırımtatarlarda eñ müim birinci, işte, qaide. Ekinciden, işte, endi adetlerimizni ana tilinde laf etmek, bu da pek müim, çünki biz, ana-babalarımız bizi öyle terbiye etti, ana tilinde laf etmege, onıñ içün biz de öz balalarımızğa bunı devam ettirtmek isteymiz. Bizim balalarımız öz adetlerini ve ana tilinde laf etip, öz qorantalarını qurıp devam etsinler diye. İşte, men bilsem, bu pek müim olan bu, işte. Qartana, qartbabaları ürmet etmek kerek, öyle, qızım? Büyükleri. Büyüklerge ürmet. Büyüklerge ürmet, o eñ birinci, men bellesem. Mına, soñ able, baq, Nazlı. Añladın? Soñ buralarnı böyle yapıp. Ekimiz yapayıq onı. Ekimiz yapayıq. Böyle çevirecemiz, üstüne sepecemiz av sedanayı. Öyle, qızım? Mına, olar endi özleri yapalar, köresiñiz? E, maşşalla, mına men şimdi elmaznen, mına, endi sen Yeter, onı yeter, pek üç balaban köşe yapma, yap. Hatice. Soñ o ince Üç olacaq köşe pek. yapacağım, Ma, ekincisini men yay. yapayım. Ke, men saña yardım Olar svilkanı pek seveler. Biz evde tırışamız milliy yemeklerimizni yapmaya. Başqa yemekleri biz pek yapmaymız, öyle qızım? Ya Pek, pek babañız, siyrek. babañız yardım etemi sizge aşhanede? Babamız Ya da bizde seve ocaqta aş pişirmeye. Plov olsun, şurpa, öyle şeyleri bizde babamız yapa. Biz hamur işlerini daa çoq, öyle qızım? Endi pek az qaldı hamurımız de, aman-aman endi soñuna Tez kelemiz yapar. işte. Sen de yapıp köster bir denesini, nasıl sen yapasıñ, Hatice. Ya mına, Aliye hanım, aslında tilimizni alsaq, tilimiz kerçekten de böyle bir ağır vaziyette, bunı epimiz bilemiz. Ve mına yigirmi, 30, 40 yıldan soñ siz, mına, ana tilimizni yahşı bilgen qoranta olaraq nasıl köresiñiz tilimizniñ vaziyetini? Şimdi men size böyle aytayım, biz. Men bilesem, utanmayıp, ana tilimizde laf etmeye devam etsek, biz qırımtatarmız diye utanmayıp aytsaq da, ana tilimizni devam etsek, biz, men bilesem, bir şeyler dedigim kibi olur. Amma yoq, men utanayım, qırımtatar olduğımı pek söylemek ve, işte, belli etmek istemeyim desek, biz öz-özümizi ğayıp etecemiz, biz yoq olacamız. Onıñ içün, men bilesem, er qoranta kerek tırışmaya, ana tilinde evde laf etmeye. Balaları pek müim balalıqtan ögretmek, küçüklikten olar işitsinler ana tili laflarnı. Çünki büyük olan soñ, soñ birazcıq ağır oluy. Amma balalıqtan bala qorantada, kene köresiñiz, er şey qorantaya bağlı, Sevil hanım. Men bilesem, er şey bağlı qorantaya. Çünki ana-baba bu er şeyi yapmaq kerek. Ana-baba kerek qorantada ögretmek. Amma yoq, biz qorantada laf etmeyik ana tilinde, amma bala bağçasına, milliy mekteplere vererik da anda laf etir, o da tikaran yañlış, men bilesem. Çünki gene de. Neçün söyleyim size? Şöyle, meselâ, menim balalarım bara gruppalara, qırımtatar milliy gruppalara, ana tilinde laf eteler, amma başqa balacıqlar kele, ana tilinde laf etmeyi bilmeyler. Soñ olar içün ocalar da başqa tilde laf etmeye mecbur qala. Soñ deyler, bizim milliy bizim milliy gruppalarımız ana tilinde laf etmey. Ne içün? Çünki çoqusı añlamaylar. Amma yoq qorantadan başlap ana tilinde ana-babalar laf etip ögretse edi balalara, o ocalara da dan qolay edi, soñ orada devam ettirmek. Elmaznıñ samsası eñ dülber olacaq. Maşşallah. İşte, sayılı dostlar, Elmaz, Hatice ve Nazlı yapqan samsalarnı köresiñiz. Endi olar azır. Olar ğayet şeñ müitinde yapıldılar. Onıñ içün men eminim ki, olar pek lezetli pişecek. Ve bunı, Aliye hanım, biz endi fırınğa yollamaq kerekmiz. 40 daqiqa, e, tahminen? 35-40 daqiqa. Biz ise, sayılı dostlar, neticesini bekleymiz. Mına, qızlar pişirgen samsalar da endi azır. E, Nazlı? Aş tatlı olsun size. Çoq sağ oluñız, amma pek dülber olğan. Buyurıñız. Buyurıñız. Ataka, sen de aşa. Ayt, Elmaz. Men de aşarım, ebet. Buyurıñız. Sağ oluñız. Bilesiñizmi, aslında sizniñ qorantañızda olmaq pek böyle bir hoş. Balaçıqlar er taraftan çapqalay, quvandıralar. Sağ ol, sağ ol. E, ve kerçekte de bu büyük bahttır. Ve aynı böyle yaşayışıñız devam etkenini tileyim. Sizniñ qorantañızğa muabbetlik, balaçıqlarğa sağlıq, selâmetlik ve elbette ki, YouTube kanalıñızğa inkişafnı tileyim. Çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı dostlar, qoranta azalarıñızğa baht ışığını bağışlañız. Özüñiz de bahtlı oluñız ve unutmañız, aile eñ degerlidir. Körüşkence! Aşaymız?